Alunguit. Una aallakaatitassiassara immiunnera nutaanngilaq. Tassa 2019-imi immiussaavoq, kisianni taamanikkut ilinniarninga peqqutaalluni aallakaatinneqarnikuunani. Neriuppunga takornariarninni paasinikuusakka pissarsiaqarfigilluarumaarissi. Isiginnaarluarisi. Greta, imaq Akullersuarmiittoq. Grækerit qeqertat pigisaani annersaallunilu inoqarnerpaavoq. Aallakaatitassiami uani Gretami takornariagassat ilai soorlu marriortoq qiperuisartorlu alakkasoorput. Qangalu Gretarmiut upperisarnikuusaat eqqartorlugu. Gretamut tikilluaritsi. Greta ukiuni 5000-tiusuni inoqarsimavoq. Oqaluttuarisaanermilu inuviaanik assigiinngitsunik tallimanik tikinneqarnikuulluni. Ukiuni 5000 missaani tamanna Greta tassa inoqarsimavoq. Ukiunuli taassuma iluani tallimariaq nunasiaatigineqarsimalluni. Tassa siullermik Minoans taakkua piginikuuaat, taassumalu kingornat Romamiut tassa tiguarpaat. Romamiut kingorna byzantinerit taavalu tyrkerit. Kingornalu tyrkerit tassa Egyptenimiunut tunniukkaluarsimavaat, kingornalu 1920-kkunni tassa grækerimiut tassa tiguarsimavaat. Taamanili tassa græskisut kisimi imaluunniit grækerimiunerusut tamaani tassa najugaqarsimapput. Kisianni taava aperisoqarsinnaavoq: Taama sivikitsuunisumik grækerimiut tamaani najugaqarsimappata, taava oqaatsit suut atorpaat? Tassa ukiut 2000-it grækerimiusuinnaq, grækerimiusuunerusoq oqalussimapput pissutigalugu taamani tassa makkua inuit Herkulesikkut tamakkua immaqa nalusimanavianngilarsi, tassa tamakkua uumanerarallarmassuk taamanili tassa Grækenlandimut attuumassuteqarsimammat, tassa nammineq oqaluttuarisaanertik ataqqillugu aamma oqaatsitik paarluaannarsimavaat. Gretami Europap inuiaani siuarsimasut siullersaat, tassa Minoansinik taaneqartarnikut, ukiuni bronzemik sakkutoqarfiup nalaani inuusimapput. Ukiuni taakkunani grækerit oqaluttuatoqaat arlallit mytologiimik ullumikkut taaneqartartunik Gretami pisimaneqarpaat. Allaammi qeqertami illoqarfiit pingaarnersaat Heraklionimik ateqarluni. Ateq Herakles imaaliallaannaq ilisarnanngippat Romamiut aterititaat ilisarnarnerusinnaavoq. Herakles tassaavoq Herkulesi. Oqaluttuatoqqat upperissagaanni Gretap inunnut navianartunik uumasoqannginnera Herkulesip pisuussutigaa. Pissutigalugu Herkulesip ataatani guutini qullersaasup Zeusip peroriartorfiata ataqqiniarlugu uumasupiluit nungusarsimammagit. Gretami qaammatit kiannerpaasartut tassaapput juli augustilu. Qaammatini taakkunani tassa 30, 32 grader tassa takussaajuarput, aamma inuinnaat tamaanimiut turistiinngitsut amerlanertigut anerusunneq ajorput taama kiatsiigaangat. Tassami meeraatik allaat aneqquneq ajorpaat aatsaat unnukkut arfineq-marluk missaanni taarsigaangat, tassa aninissaat akuerisarpaat pissutigalugu kiattagaarmat, tassami qallunaat oqaatigalugu hedeslag tamanna immaqa pinnginnissammat. Qujanaq alanngumukalaarluni, tassami kuutuinnaavunga ilumoortumik. Aajuna tikeriaratsigit tassa. alutornasaqarpoq. Kretap qaqqaata akornanni bussinik ingerlaarpugut. Tassa alakkagassatta tullia ukiuni 4000-it matuma siorna Kretamiut atugarilersimavaat. Marriorneq. Kretap nunaata assinganik marriortartunik ujaasigussi sumiiffinni amerlanerni nassaasaapput. Kulturianummi pingaaruteqaqimmat. Ornitassarput marriortarfik Keramion nunaqarfimmut Margaritassimut alakkassavarput. Keramionimi piginnittoq Giorgis Dalamvelas marriortariaasitoqaanik eriaginninneranik suleqataavoq. Giorgis ataataminik marriorneq ilikkarsimariarlugu Grækenlandimut qaffasissumik ilinniariarsimavaa. Ilinniareernerullu kingorna Margaritassimut uteriarluni marriorfimmik ammaasimavoq. Nunaqarfiup eqqaanit nammineq marriugassaminik katersisarpoq. Qangatulli marrioriaasitoqaq aallullugu. Soorlu silaannaap naqitsineranik eqqarsaatigalugit sanaasimasut. Assersuutigaa marriugaq uffarnermi imaluunniit naasunik immiterinermi atorsinnaasoq. You can imagine 3,000 years ago, line of water, whatever we drink, like that, for example, you can use that. Tiitorfik piumativallaaniit ulikkaarpallaaraangat nammineq imaartartoq. If someone on the table wants to fill his cup and drinks more from the others, if someone be egoist and selfish and greedy, look what happens. You lose it all. All comes out. All. It becomes totally empty because of the size. It's a straw, eh? Aatsaat putoq aalajangersimasoq matugaani kuusinnaasoq. Everyone, after he found the hole, he closes it, he does this or this. And everyone is crying, but the joke to make someone wet, they wouldn't try to do it. This one, you see, they used to put the ink inside, the ink, the liquid. It's full of water now. They took the ink with the feather. Imaluunniit bilikkimut nerisassanulluunniit akuutissanut atorsinnaasoq. Ink never spills. See? The same thing, they use it for different spices. Today you can use it for pepper, for sugar, for salt, for cinnamon. From the little hole you can fill it easily with any powder. If we will leave it on a table like that, nothing happened because this is the inside and everything stops down there. Okay, and then what we have to do, just to shake it. Nothing like that, up and down. When we want many quantity like this, when we want few quantity on the side. Few, more, never, never, never. Marranngooq iluaniittut isuutsernaveertarpai. Normally it works perfect with any powder. 300 BC for the ink and for different spices. Sounds like the little bird. Must be full of water. And then just blow. If there's no water, nothing happened. When it's full of water, sounds like the little nightingale. I want to show you now. Okay. Taanna qanoq sanaarisarneraat takulaariartigu. Looks like a small, small plate. Now I have to make the inside, the little hole. This is the inside part. Okay. This is the inside, and now I will press it here to close it on the top. εκεί. Θέλω να σκύψεις τα παιδιά, γιατί σε λίγο θα φύγεις. Και να αφήσεις μόνο. Δεν θέλει να πάει, γιατί έχει μέχρι τη Δευτέρα. Μα έχουν κλείσει ραντεβού, ρε παιδιά. Δεν θέλει να πάει, μου λέει, «Ας τη Δευτέρα που θα είναι εδώ πέρα ο Τιβέριος, θα πάω». Καλά. Οπότε άστο να μην κλαίγεται. Okay, now it must dry until tomorrow. Ulloq ataaseq uninngateriarlugu nangittarpaa. It's okay here, you see? This is made yesterday. Tomorrow I have to put it on the wheel again, on the base, the upside down. See? Naggataatigullu marriukkani 1200 gramimik kissassusilimmut kissarsuup iluani ikumatittarlugit. Sumiikkaluarussuliunigit neriniartarfinni kujaasissagaangassi. Taava soorlu manna aqqusinertutulli ittut tassa ima paasillugu inoqarpallaanngitsut ujartortarniarisigut pissutigalugu tamakkua takornarianik ujartorneqarpallaanngitsut tassa nunaqavissunut amerlanertigut naleqqusartaramik taava nerisassaataat akikinnerallutik assersuutigalugu anaanagalu ippassaani neriniartarfik imaluunniit ulluni kingullerni ima neriniartarfinnut tassa imatut aqqusineeqanut pulariarluta neriniartarfinnissaaratta taava tassa marluulluta immikkut imigalerluta taavalu tassa hovedret marluk tassa nerigatsigit cirka 125, 150 kroner missaaniipput. Kisianni kanani sissigaaqqami tassa takornariaqarfimmi neriartoratta taakani tassa marlukasiulluta neriaratta 530 kroner missaani tassa akiliivugut. Kretami nerisassat tungaatigut kulturiat uagutsinniit allaaneruvoq. Avataaniit pilersorneqarunnaaraluarunik nammineq napatissinnaapput. Annerusumik naatitanik nerisaqarput. Immamiit pisaaminnik akulluartarpaat qaamammullu ilaaneeriarlutik neqitortarlutik. Namminneq oliiviniolialiortarput. Namminnerlu immussualiartik jukkuartiliartillu orsumik pissarsiffigisarlugit. Maaniinnerni savaasaq akunnerit arlallit kissarsuutip iluani igaarisimasaq misilikkakku immaqa inuunerni aatsaat taamak aqitsigisumik misilivunga. Tassa nerisassat eqqaalaariarakkit taava tamaani nerisassat tassa grækerimiusuunerupput kisianni eqqaamassavarsi tassa Kretamiut immikkut aamma kultureqaramik. Taava nunatsinni pisiassaasinnaasut soorlu Pisiffimmi Brugsenimi gyrosimik allaqqasut tamakkua gyrosimik taaneqarniarput tassami maani pinngornikuummat taava ativia tassaavoq gyros. Kretami qaarusuit ujaqqanik kusugaasallit arlaliupput. Kusugaasat ukiuni millionilikkaanni kuserlutik pinngoriartortarput assullu alutornarsinnaallutik. Kusugaasap qalipaataa minerali sorleq kusernermi akuussutaasimaneranut apeqqutaavoq. Takornarialerisut qaarusup ilua pissanganarsarniarlugu assigiinngitsunik qalipaatitalinnik qullilersornikuusimavaat. Takornarissat eqqaasanngikkaanni qaarusuit ullukkut Kretap imangertaanik siniffigineqartarput. Where bats sleep. Bats, mouse, flagermus. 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 Like bat. Qernertoq tassaavoq imangertat anarisimasaat. The black color come from the bread and from excrements of bats. So, and here, this Maani taamatut qaarusuit immikkuullarissuteqarput. Qanga grækeritoqqat guutigisaani pingaarnersaat Zeus Kretami qaarusummi kuusugaasalimmi perorsagaasimanerat upperisaat akornanniimmat. Tamanna peqqutaasimaneranut ilagaat Zeusip ataataat Kronos meeqqani nerisarsimammanni. Zeusillu anaanaa Rhea ernini annaaniarlugu meeqqarfini ujaqqamik nerisassaanik tunisimallugu. Kronos ujarartukkani allaginngimmagi Rheap Zeusi qaarusumukaappaa tassanilu perorsarlugu. Tamanna peqqutaalluni siornatigut qaarusuit ujaqqanik kuusugaasillit Zeusimut upperisarsornermik atortunik nassaarfigineqartarnikuusimapput. Når de var ute på åpent hav, sånn at hun falt ned til havets bunn. Ornitassatta tullia aamma marriorluni eqqumiitsuliortarnini aallartissimavaa. Arfineq-sisamanik ukioqarluni ilaquttani aasami uliivinninik ikkussuisut ilagalugit marraminermik nassaarsimalluni pinnguarilersimavaa. Pinnguarineranilu kiinamik assingusumik sanaaqarluni. Taamak ukioqarluni sanaani assut alutorisimavaa. Ukiullu ingerlanerini eqqumiitsuliorneq soqutigiartornerani naggataatigut orpimmik qiperuisarneq nuannarileriartorsimallugu. Qissianik sananeq ajorpoq. Orpiit iluitsut qiperortarpai. And five. That's why it's so big. And this one had 7, 8 months work. If I was Una qaammatit arfineq-pingasut tungaanut suliarisimavaa. By chainsaw and hammer and chisels, not electric tools. Any question? Aallaqqaammut ilaquttaminiit kaammattorneqarluni 2001-imi sakkutuujusussaanini naammassereermagi nattoralik pulateriaarsullu sanaarisimavaa. Georgip qipiukkani naammassimmagi ulluni kulturileriiffiusuni nunaqarfiup qeqqanut inissillugu takutissimavaa. Taamanili nunaqarfimmiuniit kaammattorneqarluarpoq. Kaammattorneqarnerminilu sanaani akiginiarnagit eqqumiitsuliami katersugaasivissaanik pilersitsivoq. Suliaalu imaannaanngeqaat. Piffissaq annertoorujussuaq suliarineranut atortarlugu. Suliai allat takulaarniarsigit. Kretermiut oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqaqimmat Herkules uumasunik inunnut navianarsinnaasunik nungusaaneranik løvemik pisarnerata oqaluttuassartaa qiperorsimavaa. Here we have made Prometheus, and Prometheus, it was the titan who had stolen the fire from 12 gods of Olympus and gave it to people. Guutigisimasaat ilaat Prometheus innermik inunnut tunisimmat Zeusip pillarsimavaa. Ullukkut Prometheusip tingua nattoralimmiit nerineqartissanngorlugu unnukkullu aaqqittarluni. Tamannalu ukiuni tuusintilinni pilaassutigisimavaa. Is one piece, and it's oak tree. And this one had 7, 8 months worth. Any question? No. Okay, take your photos now, and after we continue from upstairs. Okay. Go. Thank you. Maannakkut tassa Rethymno ima illoqarfitoqaaniippugut, tassa soorunami manna takornarissanik ulikkaalereernikuuvoq. Aamma tassa tamaani pisuttuarissat tassa niuertarfeeqat amerlaqaat kisianni aamma akiseqaat. Assigiinnarpaa qallunaat nuanneq nassaarisinnaavassi, qallunaat nuanneq usiarissiuk. Kisianni tassa tamanna ima takusassaqarpoq assersuutigalugu aajuna tassa tissaluttuaraq taanna 1625-minnguatsiarpoq sanaavoq, tassa Venedigermiut tamanna nunatigaatigigallaramikkit. Taamani tassa tissaluttoq taanna nunaqarfiup tamaat milersorpaa. Kretamut angalaaqataasimanersinnut isiginnaarsimanersinnullu qujanaq.